Yn ymder dyffrynwydd eryri, mae bwthyn dan fillti thangau. Cys di chi a fi. A dyma fydd cartref i'n 7 pechadur yma penwythnos wrth iddynt geisio darganfod pwy yw'r pechadur eitha a pwy sydd rhys sanctaidd o bell i fod ar y rhaglen. Y pechadur gyntaf i gyrraedd ydi Alaw Gwyn, Seren Slymfyfyrio a Meistr y Moonwalk o Aberystwyth. Wel, o ryw fath. Mae'n gwyntog a bach yn oer, a mae'n trio bwrw. Dwi'n cymryd na fama da ni'n aros am noson. Nes i rhaid fel sy'n ni yn eistedd fama a'r prawn sadwn yn sbio ar mynydd llechi. Ie, chwarael neu feddwl. Dim lot o amser i edmygu'r olygfa gan fod y nesaf fi'n cyrraedd, sef Matthew Glyn, pechadur adnabyddus am ei folgarwch, sy'n ôl sôn yn anadlu fwyd. Ges i dropio off y mwncwa, dwi wedi gorfod cyrraedd fyny ryw lôn bach. Sgyn i'n syniad be i ddisgwyl de. Nesa y ferch neith rhywbeth i fod ar y teli, hyd yn oed hyn. Yasmin Morris. Fi newydd cyrraedd. Na dim i oedd eich pondi. Ni'n rhwng rai 2 mynydd, sy'n dim byd i wneud. Mae mynydd bach. Byth di dringo mynydd yn bywyd fi, so... change. Cadi Matthews ydy'r nesaf mynd o efo'r pechaduriaid. Steilydd o ryw fath ac arbenigraig ffasiwn. Sdi'n dweud? Wel, fi'n falch i weld bod pawb arall ddim wedi pacio just un bag. Fi gen i lwyth, felly never travel light. A'r nesaf, dim hwn to. Ia, Lex Gabor, da chi gyd yn gwybod pwydio, blogiwr fideo a fan o Britney. Di cwyno'n un o'r 7 pechod dwa. Sy'n clem beth sy'n mynd ymlaen. Fi'n troi mewn i ffriggin ia, fi'n mor oer, a fi'n y blino. Ac i adio bach o punk i'r pechaduriaid. Punk ddydys i, Lex. Iolo selydd, prif leisydd y ffug. Ydych yn lle eitha neis. Ydy fel eitha neis. Mae yna stwff dros fenestri dan loft o, sachau tato. Dwi'n gweld yn confused beth i hwnna. Dwi'n gobeithio bod yna gawod drwyle, gallai ymwch chi. Ac yn ola, ffefryn y lle, a fi fydd. Nid llai na Miss Cymru, chydig o flynyddoedd yn dol. Sarah Manchip. Fi newydd cerdded lan, mynydd mawr gyda bags. Hefyd i fi. Wel, fi falch i weld bod fi ddim yn mardd mewn fy hun. So, fi'n mynd. Oh my god, Sad, 2 miss me yn fe. Amser i'n pechaduriaid ymgartrefu a chyfarfod y landlord. A ble mawr ti'n di-weld de, toc yw? Ei lal y jolpan. Ew, browd i ololi. Neud sain pig tea. Na, mae hwnna'n really scary. Like graffiti o'r leis. Fi'n gwybod am beth nes i werth cydde mewn. Sfiwch ar y chandeliers. Mae baris am hwnna. Baris i'n 7 pechadur, yfe? Baris, Chwan. Beth ydi ogi, lazy? Ie. Fi'n lazy. Guys, beth yw pechadur? O, ma'n bach. Oh, right, okay, got it, cool. Oedden ni gyd ma oherwydd bod ni gyd wedi pechu? Chi'n fan drwy? Be di hwn, dydych? Oh my god, da ni llythyr. Amlen ma'n nhw'n gael efo. Henffych well, bydd lawenydd. Peidiwch ag ofni. My fi yw Glyn Cysgod Angau. Aberthwch eich tresorau. Dim ffonau symudol. What? Dim straighteners. Di cachu ar iolo, Dim waledi, dim chwarae. Vicious strikers. Dim byd mae'n prynu anyway. Na, gys. Oh my god. Papeth mewn, guys. Pers fi'n really expensive. It's tight big. Please, bydd y colli Nando's card fi. Lle gyda Nando's yn dyfryn anlla, clown. OK, mae'na mwy yn nhw, actually, so... Iawn, croeso i'r pechadu. Dyma fydd eich cartra am y 2 ddiwrnod nesa, ond cyn mynd i'n pellach, mae'n amser am 1 sialans gynta.
O'n i'n cael neud efo grŵp? Challenge, ie. Efo grŵp fel challenge. Ond falle bydd yn unigol oherwydd... Fi'n gobeithio bod e ddim mas ti fas. Beth sy'n y bocs na, then? Falle anreg i wedi, neu gwobr. Guys, o'n i'n gallu ddod yn berig, dyn ni'n gwybod beth sydd ynddo fe. Oedd e'n bocs rili neis i fod yn berig. Na, guys, gallu fe bod yn Guys, baris. ti'n gwybod pwynt? Os pwy sy'n greedy, iawn. Oh, Hirdan. right, okay. Hirdan, beth yw Hirdan? Hirdan yw, pan ti'n marw, Penderfynu ti'n mynd os mewn ti'n i'r lle yma, a mae, neu ie, nefoedd. ti'n penderfynu os ti'n mynd i'n uffer neu'r nefoedd. Fel confessional group. Ie. So sort of fatha fel purgatory. Lle ti fel stuck. Pwysig gael geiriadau mewn dolyg ta. Guys, mae'n dal yn pwyntio. Gewn ni mynd.